Mimmo ma stai sempre tazzicato questo coso in mano ma vuoi fare qualcosa? Ma sto facendo i record mondiali del mondo! Ma che me ne f***a a me Mimmo fa registrare almeno pariamo un po' Ma non ho mai registrato! E va! Ma che devo fare? Ma che ne sai ci vuoi fare? Non sono un piccione tu mi hai preso per secchione sono swag Sempre per sempre swag Voglio stare chill fra non voglio stress Leggo i 10 libri perchè c'ho materia a grigia come band dance Una band lei sono un swag Sempre trova altro bicho